kepace ni jining hang la ke nang la tum ka hong prong rap for money la bang so bang ke non November children day prangsi nong APG pulo bons tame nile tum hin pen mate organizer hin pen dia cha hang lo kado ko ve phanta sponsored by sponsored ki PJ bang la nong e nang pidun je bang alang li bang pulo perthe situation kado ko ve problem do joini lapan gala lunsepo asam lunsepo jubin guard la kaceboy la hai joini la sodak alom so bang ke engton nang kok pobosi pachini lo voting bang nang le tum pi bom mela voting bang ke engton nang le lu posipo voting bang ke views bang nang le tum kon ma share on ta la ta chok lo ka teng lo setamen nong ip bang mute asap so apor nang chom lang posipu la sodak ho la senang le tum kado ka ve phans tame dia nang cho hang lo ne le tum kipu teng pen papleng pleda da joine setame nang le tum ma thai gri la ke pig vegji la pen ke nang le tum ma phan ke pachini alam theta la hen lo asap ta ma thai gri nang le tum phan nang pig vegji la pen ka cha ga teng krem ji setame la sodak asap so sang nang kok ji posi hala nang pidun je bang nang pu pose nang le tom han pachini lo la se nang le tom anso se klamdam la pen ke pache thang bang ke nang le tom apana war sai do lang posi pachini lo la se le tom karbi rap society la rap for money ke therapy atau mahin pens tame pachini lo kardom